Bienvenidos y bienvenidas a este espacio dedicado a la belleza y la emoción del libro de poemas de Federico García Lorca. En esta tercera parte de este proyecto, me propongo compartir con ustedes la fuerza y la delicadeza de cada uno de estos versos, buscando transmitir la musicalidad y el profundo sentir que encierran. Cada vídeo de esta serie estará dedicado a un grupo de poemas de esta obra seminal, permitiéndonos sumergirnos en el universo poético del joven Lorca. Espero que disfruten de este viaje a través de las palabras del poeta granadino. Libro de poemas parte 3. Federico García Lorca. Si mis manos pudieran deshojar. 10 de noviembre de 1919. Granada. Yo pronuncio tu nombre en las noches oscuras, cuando vienen los astros a beber en la luna y duermen los ramajes de las frondas ocultas. Y yo me siento hueco de pasión y de música. Loco reloj que canta muertas horas antiguas. Yo pronuncio tu nombre, en esta noche oscura, y tu nombre me suena más lejano que nunca. Más lejano que todas las estrellas y más doliente que la mansa lluvia. ¿Te querré como entonces alguna vez? ¿Qué culpa tiene mi corazón? Si la niebla se esfuma, ¿qué otra pasión me espera? ¿Será tranquila y pura? Si mis dedos pudieran deshojar a la luna. El canto de la miel. Noviembre de 1918. Granada. La miel es la palabra de Cristo, el oro derretido de su amor. El más allá del néctar, la momia de la luz del paraíso. La colmena es una estrella casta, pozo de ámbar que alimenta el ritmo de las abejas. Seno de los campos tembloroso de aromas y zumbidos. La miel es la epopeya del amor, la materialidad de lo infinito. Alma y sangre doliente de las flores condensada a través de otro espíritu. Así la miel del hombre es la poesía que emana de su pecho dolorido, de un panal con la cera del recuerdo formado por la abeja de lo íntimo. La miel es la bucólica lejana del pastor, la dulzaina y el olivo, hermana de la leche y las bellotas, reinas supremas del dorado siglo. La miel es como el sol de la mañana, tiene toda la gracia del estío y la frescura vieja del otoño. Es la hoja marchita y es el trigo. Oh divino licor de la humildad, sereno como un verso primitivo. La armonía hecha carne, tú eres el resumen genial de lo lírico. En ti duerme la melancolía, el secreto del beso y del grito. Dulcísima, dulce, este es tu adjetivo. Dulce como los vientres de las hembras. Dulce como los ojos de los niños. Dulce como la sombra de la noche. Dulce como una voz, o como un lirio. Para el que lleva la pena y la lira, eres sol que ilumina el camino. Equivales a todas las bellezas, al color, a la luz, a los sonidos. Oh divino licor de la esperanza, donde la perfección del equilibrio llegan alma y materia en unidad como en la hostia cuerpo y luz de Cristo. Y el alma superior es de las flores. Oh licor que esas almas has unido. El que to gusta no sabe que traga un resumen dorado del lirismo. Elegía. Diciembre de 1918. Granada. Como un incensario lleno de deseos, pasas en la tarde luminosa y clara con la carne oscura de nardo marchito y el sexo potente sobre tu mirada. Llevas en la boca tu melancolía de pureza muerta. Y en la dionisíaca copa de tu vientre la araña que teje el velo infecundo que cubre la entraña nunca florecida con las vivas rosas fruto de los besos. En tus manos blancas llevas la madeja de tus ilusiones, muertas para siempre. Y sobre tu alma la pasión hambrienta de besos de fuego y tu amor de madre que sueña lejanas visiones de cunas en ambientes quietos, hilando en los labios lo azul de la nana. Como Ceres dieras tus espigas de oro si el amor dormido tu cuerpo tocara, y como la Virgen María pudieras brotar de tus senos otra vía láctea. Te marchitarás como la magnolia. Nadie besará tus muslos de brasa. Ni a tu cabellera llegarán los dedos que la pulsen como las cuerdas de un arpa. Oh mujer potente de ébano y de nardo, cuyo aliento tiene blancor de biznagas.
Venus del mantón de Manila que sabe del vino de Málaga y de la guitarra. O cisne moreno, cuyo lago tiene lotos de saetas, olas de naranjas y espumas de rojos claveles que aroman los nidos marchitos que hay bajo sus alas. Nadie te fecunda. Mártir andaluza, tus besos debieron ser bajo una parra plenos del silencio que tiene la noche y del ritmo turbio del agua estancada. Pero tus ojeras se van agrandando y tu pelo negro va siendo de plata, tus senos resbalan escanciando aromas y empieza a curvarse tu espléndida espalda. Oh mujer esbelta, maternal y ardiente. Virgen dolorosa que tiene clavadas todas las estrellas del cielo profundo en su corazón ya sin esperanza. Eres el espejo de una Andalucía que sufre pasiones gigantes y calla. Pasiones mecidas por los abanicos y por las mantillas sobre las gargantas que tienen temblores de sangre, de nieve y arañazos rojos hechos por miradas. Te vas por la niebla del otoño, virgen como Inés, Cecilia, y la dulce Clara, siendo una bacante que hubiera danzado de pámpanos verdes y vid coronada. La tristeza inmensa que flota en tus ojos nos dice tu vida rota y fracasada, la monotonía de tu ambiente pobre viendo pasar gente desde tu ventana. Oyendo la lluvia sobre la amargura que tiene la vieja calle provinciana, mientras que a to lejos suenan los clamores turbios y confusos de unas campanadas. Más en vano escuchaste los acentos del aire. Nunca llegó a tu oído la dulce serenata. Detrás de tus cristales aún miras anhelante. ¿Qué tristeza tan honda tendrás dentro del alma al sentir en el pecho ya cansado y exhausto la pasión de una niña recién enamorada? Tu cuerpo irá a la tumba intacto de emociones. Sobre la oscura tierra brotará una alborada. De tus ojos saldrán dos claveles sangrientos y de tus senos rosas como la nieve blancas. Pero tu gran tristeza se irá con las estrellas, como otra estrella digna de herirlas y eclipsarlas. Santiago. Balada ingenua. 25 de julio de 1918. Fuente Vaqueros, Granada. Parte 1. Esta noche ha pasado Santiago su camino de luz en el cielo. Lo comentan los niños jugando con el agua de un cauce sereno. ¿Dónde va el peregrino celeste por el claro, infinito sendero? Va a la aurora que brilla en el fondo en caballo blanco como el hielo. Niños chicos, cantad en el prado horadando con risas el viento. Dice un hombre que ha visto a Santiago en tropel con 200 guerreros. Iban todos cubiertos de luces, con guirnaldas de verdes luceros, y el caballo que monta Santiago era un astro de brillos intensos. Dice el hombre que cuenta la historia que en la noche dormida se oyeron tremolar plateado de alas que en sus ondas llevóse el silencio. ¿Qué sería que el río paróse? Eran ángeles los caballeros. Niños chicos, cantad en el prado horadando con risas el viento. Es la noche de luna menguante. Escuchad. ¿Qué se siente en el cielo? Que los grillos refuerzan sus cuerdas y dan voces los perros vegueros. Madre abuela, ¿cuál es el camino, madre abuela, que yo no veo? Mira bien y verás una cinta de polvillo harinoso y espeso, un borrón que parece de plata o de nácar. ¿Lo ves? Ya lo veo. Madre abuela, ¿dónde está Santiago? Por allí marcha, con su cortejo, la cabeza llena de plumajes. Y de perlas muy finas el cuerpo, con la luna rendida a sus plantas, con el sol escondido en el pecho. Esta noche en la vega se escuchan los relatos brumosos del cuento. Niños chicos, cantad en el prado, horadando con risas el viento. Santiago parte 2. Una vieja que vive muy pobre en la parte más alta del pueblo, que posee una rueca inservible, una virgen y 2 gatos negros. Mientras hace la ruda calceta con sus secos y temblones dedos, rodeada de buenas comadres, y de sucios chiquillos traviesos, en la paz de la noche tranquila. Con las sierras perdidas en negro, va contando con ritmos tardíos la visión que ella tuvo en sus tiempos. Ella vio en una noche lejana como esta, sin ruidos ni vientos, al apóstol Santiago en persona, peregrino en la tierra del cielo. Y comadre, ¿cómo iba vestido?, le preguntan 2 voces a un tiempo. Con bordón de esmeraldas y perlas y una túnica de terciopelo. Cuando hubo pasado la puerta, mis palomas sus alas tendieron, y mi perro, que estaba dormido, fue tras él, sus pisadas lamiendo. Era dulce el apóstol divino, más aún que la luna de enero.
A su paso dejó por la senda un olor de azucena y de incienso. Y comadre, no le dijo nada, le preguntan dos voces a un tiempo. Al pasar me miró sonriente y una estrella dejóme aquí dentro. ¿Dónde tienes guardada esa estrella?, le pregunta un chiquillo travieso. ¿Se ha apagado?, dijéronle otros, como cosa de un encantamiento. No, hijos míos, la estrella relumbra, que en el alma clavada la llevo. ¿Cómo son las estrellas aquí? Hijo mío, igual que en el cielo. Siga, siga la vieja comadre. ¿Dónde iba el glorioso viajero? Se perdió por aquellas montañas con mis blancas palomas y el perro. Pero llena dejóme la casa de rosales y de jazmineros, y las uvas verdes de la parra maduraron, y mi troye lleno encontré a la siguiente mañana. Todo obra del apóstol bueno. Grande suerte que tuvo, comadre, sermonearon dos voces a un tiempo. Los chiquillos están ya dormidos y los campos en hondo silencio. Niños chicos, pensad en Santiago por los turbios caminos del sueño. Noche clara, finales de julio. Ha pasado Santiago en el cielo. La tristeza que tiene mi alma, por el blanco camino la dejo para ver si la encuentran los niños y en el agua la vayan hundiendo, para ver si en la noche estrellada a muy lejos la llevan los vientos. El diamante. Noviembre de 1920. Granada. El diamante de una estrella ha rayado el hondo cielo, pájaro de luz que quiere escapar del universo y huye del enorme nido donde estaba prisionero sin saber que lleva atada una cadena en el cuello. Cazadores extrahumanos están cazando luceros, cisnes de plata maciza en el agua del silencio. Los chopos niños recitan su cartilla. Es el maestro un chopo antiguo que mueve tranquilo sus brazos muertos. Ahora en el monte lejano jugarán todos los muertos. A la baraja. Es tan triste la vida en el cementerio. Rana, empieza tu cantar. Grillo, sal de tu agujero. Haced un bosque sonoro con vuestras flautas. Yo vuelo hacia mi casa intranquilo. Se agitan en mi cerebro dos palomas campesinas y en el horizonte, lejos, se hunde el arcaduz del día. Terrible noria del tiempo. Madrigal del verano. Agosto de 1920. Vega de Zujaira. Junta tu roja boca con la mía. Oh estrella la gitana. Bajo el oro solar del mediodía morderé la manzana. En el verde olivar de la colina, hay una torre mora del color de tu carne campesina que sabe a miel y aurora. Me ofreces en tu cuerpo requemado, el divino alimento que da flores al cauce sosegado y luceros al viento. ¿Cómo a mí te entregaste, luz morena? ¿Por qué me diste llenos de amor tu sexo de azucena y el rumor de tus senos? ¿No fue por mi figura entristecida? ¿O mis torpes andares? ¿Te dio lástima acaso de mi vida, marchita de cantares? ¿Cómo no has preferido a mis lamentos los muslos sudorosos de un San Cristóbal campesino, lentos en el amor y hermosos? Danaide del placer eres conmigo. Femenino silvano. Huelen tus besos como huele el trigo reseco del verano. Entúrbiame los ojos con tu canto. Deja tu cabellera extendida y solemne como un manto de sombra en la pradera. Píntame con tu boca ensangrentada un cielo del amor, en un fondo de carne la morada estrella de dolor. Mi Pegaso andaluz está cautivo de tus ojos abiertos, volará desolado y pensativo cuando los vea muertos. Y aunque no me quisieras te querría por tu mirar sombrío como quiere la alondra al nuevo día, solo por el rocío. Junta tu roja boca con la mía, oh estrella la gitana. Déjame bajo el claro mediodía consumir la manzana. Cantos nuevos. Agosto de 1920. Vega de Zujaira. Dice la tarde, tengo sed de sombra. Dice la luna, yo, sed de luceros. La fuente cristalina pide labios y suspiros el viento. Yo tengo sed de aromas y de risas, sed de cantares nuevos sin lunas y sin lirios, y sin amores muertos. Un cantar de mañana que estremezca a los remansos quietos del porvenir. Y llene de esperanza sus ondas y sus cienos. Un cantar luminoso y reposado pleno de pensamiento,
virginal de tristezas y de angustias y virginal de ensueños. Cantar sin carne lírica que llene de risas el silencio. Una bandada de palomas ciegas lanzadas al misterio. Cantar que vaya al alma de las cosas y al alma de los vientos y que descanse al fin de la alegría del corazón eterno. Gracias por acompañarme en la escucha de la tercera parte de estos poemas del libro de poemas de Federico García Lorca. Espero que hayan resonado en ustedes las imágenes y las emociones que el poeta nos legó. Si les ha gustado, les invito a explorar los otros vídeos de esta serie para seguir descubriendo la riqueza de esta obra. Hasta la próxima inmersión en la poesía de Lorca. Nos vemos bajo las estrellas.